Хаттар ду, коьртеш лоргуш болчу нехан. Царна мегаш дуй я керста нах санна нехан коьртеш лорга? Мила валахь коьртеш лоргуш верг, ша корта ларгар мегар ду, корта дӀабашаш мегар ду. Амма лоргуш болу корта иза цхьатерра хир безаш бу лоргуш тӀехьа, хьалха, гонахьа, бӀаьшкашкахь, уккал чохь, кӀужалехь, массанхьа цхьатерра хила езаш ю меш. Бусалба динехь иштта ду иза. И цхьа агӀо ю, амма цхьа къаьстина, керста нехан, цхьа гонахьа хьаькхна дӀаяьккхина, цхьа йоккха кӀужал йина, цхьа иштта кхечу кепара до цаьрша керста нах санна, коьртеш ларгара, ларгийтара, и шиъ а даккхийчу къинойн къа ду, керста нах санна коьртеш ларга а лоргуша, керста нах санна коьртеш ларга а лоргуш, я мажош тоеш доккхуш долу ахча, иза хьарам ду. ХӀунда аьлча маж я тоя мегаш яц, я коьртеша, месша керста нах санна тоя мегаш дац. И тайпа доккхуш долу ахча иза хьарам ду. «من تشبه بقوم فإنه منه», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Мила валахь тарвелларг цхьана къомах, иза царах ву. Хуьлийла иза къамелаца, боларца, Ӏарца, вахарца, духарца, я кечваларца. Цу кепара нагахь санна ахь корта ша ларгар и мегаш ду, дӀабашар и мегаш ду, амма мажош тоеш, тӀаккха керста нехан санна коьртеш лоргуш болу наха доккхуш долу ахча, иза царна хьарам ду. والله أعلم.